Na mwanchomo ligerali magiganja serikali ya kaunti ya Nyamira guchakia omorobelio gwokwena erongoli gochiase abana gusaborokiwa bebirasi bya ECD muri moyo nigo gose omorobelio yo nigo chakibwa bene ase skuru awa imeye kaunti ya Nyamira gusanga no mwalimu monne bwe skuru ya Riabore DOK Charles Nyabuto nganya kabaga gotuyo omorobelio esanya kabagatanga oire libaga gochia asaborokiwa kubika birengerero byabo byonsi ase amasomo muri keito Pokara na mange morobelio bo kwena nerongoli gochiase chiskuru na nene gochiasa abana balia ba ECD nigo ochagetuwa muno mugavana we county Nyamira Amos Kimumenyalibo oyu olengete kunyara kabagoko babana chinga kinyororo abo igokoleto mwese gochiasa abayiboli na nene bali bakurukurase cyamato kiri kitari kwenyara elio abana kwenyorera chinga kicyabene gosoma se chisukuru entu etu akira agotambu jamono for our county ya tolendere program ya feeding ya tolendere rongoli bona tulega abana banyule benchoiri mono batebirenga tugenderere serikali yetombuyere eskuri jeiga ya St Gregory the Great Riabore DOK yamoye chiskuru chiri cha bwatero murulio kaboko tukomere namuna abana abega bakolre kunyurunguri jeiga bali no magoko monene kulengana muno mwalimu monene bweskuru jeiga Aselita Charles Nyabuto igagendere ko bwagwakira ngambye muno cyase serikali ya kaunti Nyamira asokoreto muruliga se skuru yendate birya segetira abana nabigo otababniro ngole ne kunyara ko bakonya abana boyikirano omurobelio we county yaito yatoire endagera abana balire etogori kwesa bayibuli baito abana bali balenka bachi skuru tuwareterwe endagera ebwatoro nutrients yani madini yonsi pi bono mwana akanya connective ko tiriko bengenje bune biheli igo okosoma okuya okuigotokuya igo njengore kwesa bayibuli baito bato abana bachake foundation na lie skuru yaito era akole buya nigo kulenganamo na Charles Nyabuto agendere ko boigo gagusegeta okubwatana ko bo egati ya a committee ya skuru yiga eyo naonye nabo yanchiraniro mu rubuli yiga kulenganamo na brabo boigo basabira bayibuli kwene kibona ko bwatuka para abana ochase skuru inje board of management nenu thank you so much muatorandire tisifa muatobekira hamo in harmony to ndo kolega asibuya ne skuru yetrojenga muna togenderete egendete kwenda mutu togotabanga forward ever backward never ningana bwo yagandire ko bagekwa igwoko boko muna Catherine Omenge oyo rumwalimu mukonyi bw'skuru yiga amona Barnabas Ondeli oyu oli board member nigongwa kere county ito ya Nyamira ngambia mono asomorobelio yo barobelia igoro yo gokonya abana baita bake neyero ngwendagere baletera se skuru nigera konya abana abange baigote buye kiagera kera abana bawanso musingi nigo batakere baigote nalia masomabo arabe buya gutira nare ko request ya baiboli nka paleta abana so bongese skuru gaiga ili abana banyare basoma banyora amasomo ke barabake nali baraba bantabaya kulenganamo na Madam Ruth Nyabuke uyobera umwalimu wo gosomya se preschool ase matukamange nigatebiringa asa matukamega nigeme chando yarenge onane kurase cyamata kitari kwenyara yendo kulenganamo nera tebire bono kirati kunyara kabage ko bakonya abahuli abange konyoro mweso nabayigo abana go icyase cyskuru kubwatakana muniro nguli yiga eyo kulenganamo nera tebire ere yo waito bonene asenere bwigasingire na gusegeta bibuli ko bwatuka abana go swase cyskuru eri konyorega somo bachegwe konya samatuko ale bosio tuna balimu konyeto gwetera challenges kinyinge singinjo konyoranga abana bande mbali bakuruki family okonyoranga mbatabwati kende bakuri bacha skuru balenjara lakini gwetera somorobero yoiga rero ntwago kasinginje kere twacha komorobero yoga twanyora abana barabange na inde bali babwate challenges na barobego kiri konywero ngori amana bali konye bakonywa twatebiringa abayibuli baito tigabatoletera abana asobonge ili abana banyare ko baba gusoma nabo igo begokie nindagireye county yito yatoire kuripoteri gitaseni kya wanchete kya gatembe kurwase skuru yiga ya Riabore ime ya sub county ya Masaba North ime ya county ya Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp Okara